Adi lucu gati bikas malingé ané madan Adi Putra Pratomo, 32 tahun, ané ngoyong di Jalan Glogor Carik, Gang Salia nomor 3, Pamogan, Densel. Kenehné nagih ngemaling sepéda motor, aget masih énggalan ketara. Kéné tumodusné, Adi Putra ukana ngemaling motor di Jalan Pulau Bungin, Gang Damar nomor 5X, Pedungan, Denpasar Selatan, Kamis 17 Juni nglemang. Dugas ento ané ngelah montoré, Anak Agung Madé Anom, 39 tahun, sedeng di tengah kamaré. Jeg sagetan pelaku macelep ka umahné korban, misi bé nagih sereg montor. Kanit Reskrim Polsek Denpasar Selatan, AKP Hadi Mastika Karsito Putro ngorahang, ada masih nak luh berinisial AAIS, ningalin pelaku macelep nagih kunci. Nyén sing tengkejut, ada nak sing kenal celapat-celapat nagih sereg montor peteng-peteng. Jeg suba pasti makeraikan ané luh ento, Anom ané dadi security ngénggalang ngejuk pelaku pas lakar malaib. Sagetan montor Vario DK 5690, posisiné suba ngandang suud pindahanga. Pelaku terus laporanga ka Polsek Densel sampai tangkepa di lokasi. Kondén jelas masih apa kadén maksudné ngemaling sampai nyilih sereg ka korban. Polisiné masih nu nyelidikin kasusé ené. Tim Bali Express ngelaporang.